Na kuv hnov puab has tas zuv ntshaav no yog dlaab tsi na? Ua li ko kuv mam pav cov lug ntsuag thau es tais puab pav pav kuv noog a. Tais puab tas thau nyob tim puab tej qub zej qub zog toj roob hauv pes, muaj tej tug nyaab tub tub nkeeg ces hnov luag tej ua zaub mov tsw qab ntsuj quas zog ces ib hnub ua txuj mus cuav zog ib lub tsev ces moog zuv zuv ces luag rau tau mov ces mam li ntsug luag noj tag mam li tsiv lug. Li ho tes puab txhaj muaj lug paaj pav has tas zuv ntshaav ces yog cov nam nyaab tub tub nkeeg li hov na. Ua tsaug koj muab piv txwv has rau kuv es kuv ho paub os. Hnov kuv cov phooj ywg puab has kev zuv ntshaav puab pheej luag zuv quas zog kuv tsis paub puab has dlaab tsi na. Ua zuv ntshaav ces li hov mas es kuv txhaj li has kuv mej cov me nyuam tsaug tsaug sab kawm ntawv ua hauj lwm zoo lwm hnub es tsis txhob moog zuv zuv ntshaav luag tej, luag tej has tsis ntxub ntxub yug mas me naiv.